Amasan tun lhah phat a, phat pha phat hoi phat loupi pi Pathen loupi thangvah in lang. Tun lhah phat a, Pathen lekhabu thenghlim i ngailhah diu chu le Second Chronicle bung 7 chang 13na, 15 chan hi. Solomon taona, Pathen in asanpeh. Solomon taona hi gasim u hite ve. Tun lhah phat a i thupi diu chu Covid damlou sanga lhagao lam damlou ti hi thupi a i man diu ahi. Bible chang mun khat gasim u hite ve. Keiman van kot kakha a, keiman van kot kakha a, gotwi ajuh lou teng ham? Ahilou a hijongle khaokhote kalhah a, gamsung bah gam dinga kasol teng ham? Ahilou jongle kamite lah a gamna hise kalhahsah phat le, keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsung in hol thei uva, athilse bolnauva kona akihei mang uva, ahile keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung kadamsah a kaphatsah ding ahi. Bible theng sung Pathen chanchan phattheiboh peh un lang. Tun lhah phat a vannoi in SOP, ahilou le social distancing iti ho hi masapen in ga ngaito hite. U le nao te ho, leigam dan le mol le natna hi leng jeh a dan le mol ho hi. Sorkar, leigam thuneite, sorkar ho thilgon jui ding mong ahi nan ahinla, tun lhah phat a i seinom pen lhagao lama damlou hi kha ding thil tijat, Covid-19 sa thil tijat um pen chu Christian hinkho a hi, Christian hinna dihtah nei nahi a chun lhagao a dammo nahi kha ding. Covid na dammo sa lhagao a dammo nahi. Thil tijat um tah ahi nahi. Hijeh chun social distancing kiti eima ho hi Pathen toh kikah uva, ahilou le Pathen toh gamla tah a um kha diu thil tijat um tah ahi. Sopi u le nao te ho, ngaigil tah in gel le Pathen toh kinai jing u hinam. Hijeh chun lhagao lam hi dam theina diuva chun Bible toh kinaicha um jing ngai e. Ahilou le hita chu ahinna thupha ho, taona gin ho toh kinai jing u hinam. Ahilou le vahchoina la ho toh isah jing u hinam. Vahchoi la ho sah gin toh social distancing hi kha diu thil tijat um tah ahi. Hijeh chun chuchu ahi kha a chun lhagao lam damlou na nanei hi. Lhagao lama i dam teng leu vang Pathen toh i kikah uva ima jouse social distancing um talou ding. An leigam hin social distancing i nei. Ama Pathen toh kikah a social distancing aumpoi ti Pathen mina i phondoh nom. Na umsah phat phat na hi chun Pathen toh na kigamlat ding ahi. Hijeh chun kamite lunglhai uva, hita chu kadamsah ding ahi, ti hi kataona, i taonau asan uva, ahilou le Pathen in i taonau angailhah jing ahi. Hijeh chun tao jing nahi nam, taona toh na kigamlat ti chu. Lhagao lama dammona lentah nanei pat ding. Bible simna toh na kigamlatna, Pathen vahchoina la taona gin, ama hinna thupha seiphong toh na kigamlat titi a, hiche ho jouse social distancing nabol kha a chun nanga kona lhagao lam damlouna chu um ahitai ti hi i kihetdoh diuvin i seinom in ahi. Hijeh chun anina dingin mask kitom, mu kitom jong hi lhagao lama chun, lhagao lam mask kitom thei ding. U le nao te ho tujan phat in kitilkhou nom in ahi. Theng cha cha neh le don ho, hiche chu chonset gitlouna ho jouse lhagao lam mask chu i suhtheng sah u. Thu theng cha cha seina, ahilou le hiche chu damtheina lam sang ho, theng cha cha hiplutna, dumkhu ho hiplutna mang lou a, ala thenglou cha cha phondohna mang lou a, thenglou jouse chu Hiche mask kitom uva kona hi apha penpen lhagao lam mask kitom uva chu mi jouse i filter uva lhagao lam i dam diu ahi. Hichun Covid sanga kichat umlou lhagao lam damlouna nanei kha ding. Thil tijat um tah ahi u le nao, natonsot mun ding chu hoilai ham? Leigam hi tonsot gam diu ahipoi. Hijeh chun Pathen thahatna, thilbol theina nanga kiphongdoh nom ahi. Chuna dinga chun tulai natna hi leng lang mi panpitu nahi ahi chun, nanga kona thahat le thilbol theina hung kiphongdoh in. Mi malsomna, mipa, minu, cha nao nahi, mi dinga phattheibohna natoh em hijat ve. Teng chu thilbol theina namu ding. Teng chule, hijat chu leigam a hi SOP ahiloule mask kitom hon a kona atheng chacha nahetlutna, atheng chacha naseidoh a, hita chu lhagao lam mask nahung kitom teng le, theng chacha donlut in natin, hita chu lhagao lam mask chun hoitah nangma sunga alut apot jouse namu a chu filter ding, theng chacha nasei a, theng chacha nalahlut, nadon, nahiplut, nadonlutna, natahsan lhagao phattheiboh channa ahi ding ahi. Hin sopi u nao toh tujan phat lhagao lam mask kitom thei dingin Pathen minin kitem uve. Hijeh chun lhagao lam mask nakitom teng le nangma chu lhagao a nadam ding ahi. Lhagao damlou hi kha ding thil tijat um tah ahi ti chu seidoh nom u ahi. Hijeh chun hand sanitizer jong hi mangin athum channa ding. Hand sanitizer jong hi lhagao lam hand sanitizer jong mang dingin kitem nom uve u le nao toh. Atheng chacha sil i khut ho hi hin lau hitin, geldon theng chacha tunan mang jing thei lou. Teng chule ama, amalsomna, tulai natna hi lenga kona malsomna dongtu nahi. Ahiloule mi phattheibohna nakhut lha sil theng jingin lang hita chu. Hita chu atheng chacha lah nan mangin lang hita chu. Nakhut chu aphat sea thenna hinkho toh, Bible theng ho seina, Bible keona, ahiloule hita chu chonphatna lama thil mi panpina, lan lang pen lang nakhut chu. Hichun thilpha bolna atheng lang lang a mang lang nakhut chu. Mangcha chu tile nanga kona thilbol thei, lhagao lam malsom, mi dinga phattheibohna chana ahi chun, lhagao lam nadam, damna joh a mang dingin kitem nom u ahi. Hichun hand sanitizer aphat sea lhagao lam hand sanitizer ibol diuvin jong, Christian te chun hand sanitizer ibolna diuvin ipham te chun, nakhut a hin Bible tuh le chun phat sen, ahilou nakhut hi kilin lang taona git ho mang lang, Bible theng ho keonan, seiphongnan, le nakhut hi thilpha bolnan mangcha le chun, hichu phat sea lhagao lam hand sanitizer nabolna ahi. Hichun lhagao dam ding ahi. Seinom in hi Covid sanga thil tijat um, lhagao dammo hi kha diu. Thil tijat um tah ahi ti hi seidoh nom in ahi. Hichun tun lhah phat a molchom tah a kihilna ho athu, Pathen in ichan chan phatthei eiboh peh tauhen, kipah e.